Við töpum fyrir Fylki í fyrra í bikarkeppninni og við erum svona vonast að ná einhverjum hendum. Nú eruð þú búin að ná aðaltakmarkinu, komnir upp í úrvalsdeildina. Erum menn ennþá hungraðir? Já, auðvitað erum við hungraðir og hérna, við erum nú haft langa pásu sem er kannski alltaf, ekki alltaf besta sko, milli leikja, en við erum mjög hungraðir í að fá loksins titil norður. Fylkir sem sló meðal annars úr leik KR, Grindavík og Akranes hefur aldrei leikið til úrslita í bikarkeppninni, en innan liðsins eru margir reyndir leikmenn sem eru örugglega tilbúnir í slaginn, enda síðasta tækifæri Fylkismanna í ár að vinna titil. Ég held að það sem undan er gengið hafi engin áhrif þar í þennan leik er komið, menn bara ná upp stemmingu og sem sagt spila, vinna þennan leik. Það mun enginn vanmeta þessa norðanmenn? Ég held ekki, það verður ekkert vanmat. Þeir eru náttúrulega eins og þú segir búin að vinna þessi úrvalsdeildar lið og búin að vinna bæði FH og Keflavík og við höfum nú verið að tapa fyrir þessum liðum núna í sumar, þannig að við engin ástæða til að vanmeta þá, sérstaklega ekki svona leik. Leikur Fylkis og KR hefst á Laugardalsvelli klukkan 14 á morgun en bein útsending sjómas klukkan 13:45. Og hér eru þessar myndir teknar, þessar myndir eru teknar þar upp í Árseli og síðan var verið að mála og undirbúa sig í einnig í Blásteini. Þarna eru sjáum við svipmyndir af krökkunum sem að voru hress og kát í morgun, tilbúin í slaginn þó að veðrið væri nú ekkert allt og gott og þá er það káa fólkið. Margir komnir að norðan og einnig eru margir sem að búa í hér fyrir sunnan. En þeir eru að koma sér fyrir hér í stúkunni og það setur nú kannski svolítið svipsinn á þennan leik, veðri Lárus. Já, veðri er náttúrulega mjög afgerandi þáttur í íslenskri knattspyrnu og sérstaklega það er komið svona langt fram á haustið. En það er hlýtt úti og það er vissu strengur svona eftir vellinum, en ég held að menn ætti að geta leik í ágætis knattspyrnu og ég á bara vona mjög spennandi leik milli tveggja jafnra liða því að bæði þessi lið spila nokkuð líka fótbolta. Einar Örn Jónsson er hérna með okkur og hann spjallaði við framkvæmdastjóra knattspyrnudeildar Fylkis og KR hér áðan og við skulum heyra í framkvæmdastjóranum. Þá hér erum við búin að góma framkvæmdastjóra knattspyrnudeildarna, þá Kjartan Danielsson hjá Fylki og Gunnar Gunnarsson hjá KR. Sælir drengir, það er í nóg að snúast hjá ykkur fyrir svona leik. Nóg að gera, brjálega að gera. Jú, við erum sérlega mikið að gera og skemmtilegt að fá að taka þátt í þessu. Ég sagði hérna áðan, þú varst, talaði stanslaust í símann, þú hefur náð að slíta hann frá þig núna? Já, hann er bara silent. Já. Hvernig leggst leikurinn annars í ykkur? Bara mjög vel, ég meina þetta verður skemmtilegur dagur, það er eina sem hann setur á aðeins veðri, en hérna dagurinn er góður og fjölskyldudagur góður. Jú, við hefum reynt að gera úr þessu fjölskylduhátíð upp í Árbæ og það tekist ágætlega þó að veðri hafi nú sett eitthvað smá strik í reikninginn. En við höfum vona á að allir sem eiga tök á að mæta komi og við vona bara að þetta verði góður leikur. Hefur einhver að tölu á því hvað að koma margir að norðan? Nei, ég hef ekki tölu á því. Ég myndi giska á svona 1500 KR-menn í dag. Ég myndi giska á það, en það er, ég veit það ekki, ég veit það er stemming. Svo náttúrulega fullt af akureyringum hérna í bænum? Já, fullt af akureyringum og allir náttúrulega horfa sjónvarpi líka fyrir norðan, þannig að það er annað líka, en það er fullt af fólki hérna. Við vorum inn á Ölver og mikil stemming. Og Fylkismenn, hvað búist þið við mörgum frá ykkur í dag? Já, við vorum að vonast til að erði milli 2000-3000, en veðrið setja nú, dragi nú eitthvað úr því, þannig að þetta verður ábyggilega 1500-2000 frá okkur. Þannig að við höfum vona á 4000 manns á leikinn? Já, við skulum vona það. Viljið spá um úrslit? Já, við vonum náttúrulega að Fylkir vinni þetta. Já, 1-0, eitthvað svoleiðis. Og hver skorar? Það skiptir í sjálfu sér ekki einu máli hver skorar. Finnur fínni að skora. Finnur og langbestur. En þú Gunnar, hvernig verður þetta? Ég segi eins og Þorvaldur Maka fyrir liðið okkur, við vinnum 1-0 og Pétur Björn skora fyrir okkur. Takk. Takk ykkur fyrir og gangi ykkar liðum sem best. Já, þeir voru brátt í framkvæmdastjórarnir en Atli Eðvaldsson landsliðsþjálfari, þú ert kominn hingað upp, þú ætlar að fylgjast með þessum leik, hvernig leik átt þú hann á? Þetta verður spennandi leikur. Ég vona bara að veðrið, hann þarf ekki að gefa í hérna rokið. En leikurinn verður mjög spennandi og sko KR-menn að koma upp. Konur upp í fyrstu deild eða úrvalsdeild eru í alveg banastöði. Ég held það að með Dín Martin hægra megin, ég held að leikurinn hjá báðum liðum, hann skapist, sem sagt, þeir vinna leikinn þeir sem að fara hægra meginu, það þýr hjá Dín Martin og Sævar Þór. Þetta eru mennirni sem að, sko, verða að vera afgerandi leikjunum fyrir það lið sem að ætlar ná árangri.
En nú veit andstæðingurinn styrk hins og reynir þá væntanlega að gera allt til þess að stoppa hægra vængspilið hjá þeim. Já, já, þeir munum gera það, en þá er það líka leikmæssins sjálfs og liðsins að koma náttúrulega þegar það er ofur áhersla lögð á að stoppa einhvern einstakan leikmann, þá opnast fyrir aðra og þá er náttúrulega að hinir takjundir. En þetta hafa verið svona ríkjandi pólar í báðum þessum liðum, það er hvort sem það er Sævar hjá Fylki og Dean Martin hjá Káa. Nú hafa Káamennirnir verið því svolítið fríi frá því að deildinni lauk, fyrstu deildinni og haft kannski minna að gera, heldur þú að það hafið eitthvað áhrif á þá stráka? Nei, ég held ekki, ég held ekki að þetta komið mjög að slappa þér, það er ofsalega gaman, þeir hafa nú einu sinni verið í þessari stöð áður og voru hér uppil búin að landa titlinum, það var hvað 90 og eitthvað, 92. Fylkismenn hafa það ekki, en það sem hefur gengið náttúrulega á móð gegn Fylki í síðustu leikjum, það er þetta, þeir hafa einhvern veginn ekki náð að vinna þessa leiki nema í bikarnum. Og það, og ég held samt sem að það er bikar úrslitaleikur. Þú býður eftir honum í tvær eða þrjár vikur og dettur ekki þú formið, hlakka bara til. Já, viltu spá svona að lokum, áður nú heyrum í fyrirliðunum? Ég segi bara það og aftur, enn og aftur að það eru þessir bólar, það er báðir hægri vængarnir í þessu lið, ef að þeir komast til, sá vængur sem verður sterkari, hann vinnur leikinn. Þakka þér fyrir þetta, en við ætlum að heyra í fyrirliðum beggja liða stuttlega. Þá er ég búinn að koma fyrirliða liðana hérna, Finn Kolbeinsson og Þorvald Magan Sigbjörnsson. Sæli drengi, hvernig leggst þetta í ykkur? Þetta leggst bara vel í mig. Ljómandi vel. Það er nokkuð sérstök stemning á bikarúrslitaleikjunum, þið hafa nú ekki tekið þátt í þeim áður en það? Nei, þetta er fyrsti og þetta er bara frábær stemning. Já, þetta er mjög gott, gott veður líka og ljómandi. Já, þetta verður stórskemmtilegur leikur í svona veðri? Já, það gæti nú verið verra, það er nú ekkert svo mikið rokjan inn á vellinum, þannig að það gæti vel eitthvað betra veður. Þetta verður gaman bara. Þið hafa nú sýndi ykkur sem mikið bíkalið núna í sumarþorlátum? Já, ég held við höfum bara verið svona nokkuð stabilari sem lið, ekki bara bikarlið. Við höfum staðið okkur vel í bikarinn, þetta eru konir í úrslit og sömulegis Fylkir og komast upp og þetta er bara búið að skemmtilegt sumar fyrir okkur. Finnur þið slökuð að aðeins á í deildinni undir lokinn en hafið svona möguleika núna á að bjarga titli? Já, við ætlum okkur það. Þetta er náttúrulega stóra tækifæri fyrir okkur. Við ætlum að nýta það. Rætti við Kjartan Danielsson, framkvæmdastjóra Fylki í sáðan og hann spáði því að þú myndir skora sigurmarkið í þessum leik. Ég held að það sé ekki ólíklegt. Ég hef ekki skorað mikið reyndar í sumar en allir ég seti ekki eitt núna. Ég rætti líka við Gunnar, framkvæmdastjóra hjá ykkur Káamönnum og hann tók undir þína spáum að Pétur Björn Jónsson myndir skora sigurmarkið fyrir ykkur. Já, það er, hann er mikill markaskorar en Pétur, setur stundum í vitlaust. Og þú heldur við þessa spá? Alveg, pottet mál. En þú Finnur, ætlar að skora? Ég ætla að skora. Og sigurmarkið? Já, eitt mark að tána. Þú hefur ekki skorað á æfingu ennþá. Ég er alltaf að skora. Við spyrjum að leikslíkum, gangi ykkur verður. Já, takk.